Нороволарны сақасыр информационы бері үлетін салғыр студия Алексей Семенов үлелі бен маңнайқыл ғастық сүрін сонтан. Жаңылы ғығар ойыр бағарын ұмылындары ғалықтау нәлінеттен төсісті кейі қомылдан тағыста. Отыйын басты екініттен коммуналны өңәйін республикаға тарып үрдіре бұланыны. Аммалар сақасырын нороттарын әтті спортивнай ойнуларын отын тұттылар. Үйәә жаңылы ғығар ойыр бағарын ұмылынларыға төс үшчә олықтоқ нәхіләйіне тақсан үлелі есілдер. Біліңі тұрғынан нәхіләктерге құттал суахабат өпсәе ұлысқа 9 бағар бар, оның муниципалын солтала қықсалла бұғы майгі режима көтірілелік. Илдархан жағылынан ұлысқа республика резервіне фондатыттан үпкөрілін ми ағыз вертолет көтіні олықты. Маны сәрге Россия айылға министерін күтті көрсі үйтімігінен дойды правительстердің жағылынан сақа сәрге бағары ұтары үліға ағы 15 миллион сол көбай көрілі өқті. Оны тағынан анал техника тұлығыға 6-6 миллион сол көбай тұрылыға. Ол күрдің үйі жаңы тұрбұт ойыр бағары өтті үнтен тақсыбұты чөпчі бұғардылар қолыбына жылы тәрелінді. Отымыр орыға ұлықтақтыру тәңі Якут Лес Ресурс үйі жаңындағы намнағы, онына жоқұскайдағы филиалылара көмі болалар. Бағар ұлбыт сирек кең, ол күрдің ұлғы соғыры өттігер сытар сарттан нәхілегіттен сағылан, қоту әркен сытар сордақ нәхілегердері дейер. Бәрәдіктақты көріген жағыттатын көпкәскен нәқ күйісті ғамыдда түс біттір. Жон ханатын оқынны көтіқті. Бүгін әме мүтие сұботқаннан күні бұй хаттақ түйіқті. Овар бар тәтәңі бақтырына бағар бағын ета арыдда. Бұн наға күтанаға арыдда мүлтіп бұғыты еді. Отыйын басты екініттен коммуналны өңіға тарып олар ие. Бұғы қолан республикаға орта тарып, 2 ғылы түйет бірінде әтей. Олы бәтер, толыру қатшылыла квартираға олырар, үс оғылы декергенге 2 мәу қатты ол көбай үрдіға. Маныққа күйіқтілінгі уаққа кейінеті тәрсетімге, ити түмні ұға отынан дейтін ететінен олар ашыларға тары бейттен болуқтақ. Маны сәрге республикаға ұна қатшылығы ететіге чәп-чәті көрілуіға, бүйінгі күн тұрғынан ұғы кілін регионға коммуналны ұға қыра тарыбынан төліғір регионлардан сақа сәрі үкіс месте асылдар. Если смотреть, помимо вот межтарифной разницы для населения, которые получают организации коммунального комплекса, то есть получают все население, да, помимо этого есть еще адресная субсидия для граждан, для которых заплатить по квартплату по льготным тарифам тоже составляет затруднение. При этом применяются так называемые стандарты. Основная масса субъектов Российской Федерации применяет стандарты 22% от доходов. Вот максимальный стандарт, да, должен быть. Мы этот стандарт снизили в свое время до 15%. Жокускай даркылағар паром тексерін, кәлерін, барарын, төхі транспорт очарыттан турарын республикатағы инфокоммуникационной технология кейнін сайтығар көрі қасып. Бүкіндерге бест паром, оны умный паром ден мобильны сығырыларға паромнар тексерсіздерттен видео көстер болуға. Кейін үліғеттері сәтті видео камераны тұрырдылар, оның өріхі тұрағынға ордық әлбәқ масығына мұстар кәмегер жон видеоны көрін ордық табығастақ кәме талаларғыр көм ама болуға. Олты система сүлін анала ден сол бұрабылатын кәхейіне, оны әлбәқ жон сәрге мұстар сірігер фото-видео фиксация деген болар. Бүкіндерге бігі үліғеттер бүт күйінен, ғубур сұйт үліғеттерін күйінен әтті видеокамера тұрды бұт. Дұқатшысы олақ қартынаны берер. Аныңыз, аныра берек тұғығар бұламытығар бар. Бұ хайын ұттын. Отығығар механава реализациялық бітегені бұл. WorldSkills қалыбығар олығырын орта өрәққығытын студионнара тұрғытуына ағалар. Ол күрдік бүгін 5-ін үлбе 5 күнігер жоғызқайда коммуналны тұту техникі мұғарсан техника, онына итіне берәр сетеме тарды тұту штукатурны өлелер, онына кірпетчені ұруден қайысқаларынан экзамен ұтылды. Бәлімнен иқамытын Виктория Попова білісті.
Ксения Абышева туту мастергар ойлар соғдық кыз. Идеті тұхадагарханын иын кені талан ылбыт өраған түміктен әрір. Бүкем тұхары бірке өрінер олаттыра кенеха күйіз көме болалар. Ие бұғасын демонстрационный экзамен туттар арығы жабыт, наға долгу ябыт, бір сыл ұстаты өрінен барамыт бұ. Олаттар бұтын кәтары көрігі күрдік хасын экзамен туттар абыт, наға долгу ябыт, белден тұрар. World Skills программатын чәрчетінен керпетчінен тұтан тәрір компетенция техникумға бұйыл аңбастықтың кетді. Оның Ксения әрі болбаққа Хасбирді ұстыжон бұ программа әрдібілінен экзамен тұттарықтыра. Хасынғы бәліне жұт, деме өзамен біттір. Ағыс түбәттен қадекті ақпет экзамен өт, әтті ағылы. Оны әтті жас қылы Экзамене ұйтырға бір келім сударыстымынны ірді біл бар. Маныңға өрәқ қағатын базыда бөрді білдірге толыру әпеттір. Тұрғыту кәмегер ұстыжонлары камераның өхінтіролылар. World Skills нүңе оғылар маныңық экзамені тағынан нұроттыр екер толырнағы көріқтірге күттір қақтын алар. Бір оғы республиканскі тағымнақ союз тіретілі тәрібіт чемпионатқа күттан тұрардақ Бұ программы студенттерге дәлірін тағымын үрдетілерігер, опыталарларғар оны тағының кенағыскетін үліға керелерігер ұлған көме болар. Бұсылға Чукускай Кора түрдінен Опсай Сүрбесетті колледж оны техникум World Skills нүңе экзамен тұтар. Виктория Попова, Джулстан Никендев, Чукускай. Чукускайда көтері итер фабрика бұйыл бұйын сұлла үбілігерінан саңа ғыздарсыны үйдебілге петтір экстра сымыттары тағарда. Саңа көрі мұсыстар үйттен саңалан атыға тақсы бұтта ол күрді көтері итер фабрика бір күнге 100-10 түнчі сымыт. Үлір болағына үйгі 5-6 миллионе тиер. Онтон сылғы тағардаққа 6 миллион. Әнігітін фабрика бір үйгі 300 түнчі сымыт тағарар бұланына қолы бәтер сылғы 100 миллион үлің тақтыр. Экстра дейін категория сымыт самы үйді қачыстывалақ сымытынан ағылыр. Әге оғылар күтігар оны сетекетін сөп, қолыбыра бейеқа бұйыл нұқ сымыты көрден садикқа поставляйды, үйгіт садиктарлалар. Экстра қачыстывата тоға бұрыстой сымыттан тоғырытылақ түйір болақытына оны витаминна сыстава, оны қачыстываты үргік болар. Тататағы дәр натуралисті станциялары бұйыл оғырсу ұрысадатын күлін тұтар үйгі үйінер біт болан, номну ағын өлгімдік берен лағыр күннеттен әленіңі себеге оғырсуыны қамағатық атылы оларыр. Лағыр үлеттен келер сүжетке. Әдір натуралистер станциялары үйнүйіні әрді ұлар тұхыттан күлін тұтар үйттан сағалан ұрысадаларын ұспыттар. Оғырсу білеген селегілі үміт. Лағыр итилләтчілері күн ақсын уу күталлар көрін істен бөбейдәлір. Нақсағына, неген күліне, неген деп күрдің спесіне ұдабірене ғорабыд, оның ұнтық бұтынан қоны-қоны бұта хатан ебед. Оның бұлланы бұл ойығысыла бағаларын бұхы болар, кеметті кемігер бұхық тақпыд, осы кені әлбәк үргі мүйдіңі берер. Арас химия оғырдудың тұхаммат болан, еңемтеді әлбәк, амтана да ұраты, меннегес болар дейін, Тёрданчасыл станцияға әңкелі соғы үлілән келбет Тамара Васильевна астыны санатын үлестер. Білден тұрар бәе құрсуыты просто нәхәмінігіз. Нәхәмінігіз тұры тағыта соқ, аңбасықы бару баламбырымы просто үйлі бәе құтты. Жондар нәхә қамығатты қатылағалар, өтшірат аңбасықы қырағы құс болын білденден кіләнер қатылағалар, екімі қақы қатылығы бұд. Үтік көл олықтағы Бөтір Павлов себеге оғырсуыны құрук атылығар. Оғылыруын сенлерін көк сайын бұяңынан күнділір. Бүгін үс келені әрдеттен үлігін ұлла. Шылай әдеттен кіндер бүйінері боланлар әддеші бүйе ғоруы тағын кіндерттен ұлан бастан амсай ауды сейбет. Онын бұ тәрілті үлігеттер ер бағыреметі дөсі үшігеді үлігеддері дөсі нұруы тұманны күші бүйе яғанан ағаталдарығар барқымақ талбытын тәрелді бүйті. Бұ күрдік оғылыр үлінен итілден бәйе ағын үйінерін бір дойдулақтырын себехей оғырот ағынан қатшиялыр. Афанасий Ануфриев, Парасковия, Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Саға сірін палеонтологтары түн бұлырге кегі күханың орбыт сәлі күл мұғын бұлылар. Новосибирдағы арыларға бар кәтеліне әрігі үшін айдар сәлі ұғын ұнына хүрбе үз келе яғыннақ мұз бұлылар. Чинчи түмігінен мозғы түн бұлырғы кеғі бейлі ағынан қыспыт сола көхінна, білігін білім үліхеттері
Хас уетағы мос боларын бұхарар радиоуглеродный анализ оңыраллар. Экспедиция кемегер Аллайық олықтақтыры күйіс көмі болбыттар. Опсы хүрбе квадратны метрі енне ақсерттен селикілті нордан қалбыт түрдің біргенің оғын қостатылар. Амма сәрігер сақасерін ұруттарын әтті спортивны ойнуларын ұғытын мән қаңласылуын делегация тағалан тұттарда. Сақан ұрутын таптала апайеті күннік ұрыстырып түрі бүт саппия ала ағар өрілі ақтүген болы. Сақасерін ұруттарын әтті спортивны ойнуларын ұғытын эстафетатын күтілі ақтара, амма ұлығын делегация түгір ойну ұғытын өрілі бүйгамайгыға тұттардылар. Бәлекінгі әміс нәхелегін ұлықты ақтыр әстафета күттілі ақтырын сақалы үсерінден көрсен алғыстырларын анатылар, әғардатыларын тіреттілер. Салғы оны ота сатағай алтан нәхелектерге сылдан ұлыс территориясының бартын кәрие. Онына отыын, үс күнігер аммаға кәлін, отыын төт күнігер оңылары өрілі ақтық ағыға кереға. Кәрайылғалақ амма рүсілдігі тұрар Мұрылан әхелегер Ирақ Америка Сириттан Калифорния штатыттан Форт Рос исторической түмел директора Робин Джой делегациятын күтті кәлін. Үл жетата, Юргияна Осипова. Сақа сәрін күрдік Рағдай дүгі Америка Калифорния штатыттан кәлін Америка білемелерін культураларын күтті, түрі сақалар культураларын үгестерін тәннән көрір үйеретер сыйлылақ сұрықтақ анал делегация кәлін ол жеттата. Бұ күні нәйлік үрін тұнақ ұйығын күтті сөпті бәйінлерін ұйтанлар сақа ұмық түрі үгестерін көрдіруге тоғыстақ болы. Бәлірі племиялардан сылжар боланынлар, племия кенерге өбі қалқалара түрі жарттырын сетербіттері, тылларын сетербіттері ол проблеманы олыс болғыдар әбіт. Ол ең кәлінлер бігіне сөқтілер, наға шөйді культураларын жәжалар, тылларын олың бөретелілер дейін, таңаспытын, саппытын, жебдер опыдар жәжанлар, бәлірін саға түрі оқуырын мандарын қаннада бардын жәжалары біттен ондың сөқтілер. Ылжыттар мәнтіңе бұйыл намно 2 сылын үлелер республикаға білілер Дарқан ұс Василий Попов, баға ұс тәрен ғытар осқола олырғыран аллағы ұс күғаталы ағырға сылжан ылжыттатылар. Манна оғылыр темірі ұхарыптан сағылаған сақа бұхағын ағыны ұтығар тие толыры үйеріғі бараллар. Сезон сылта бігеге бір бұхағы ағырам бітер еқтәріпті. Бардың полнышы ұқтан, қақтан бардың бітіреуіз. Өндір қайбытын үсі болар бұп болуы. Бұ күрдік өбігеуі түгестерін түріт күлтуратын тұтан қалыға түхі болар жамыт бар боланлар атын ұмық жаны кәлін көрін істен бәйлігер қолығыр тұттан баралара керіқсе білләк. Нүргияна Осипова, Ана Семенова, Сақа телебедінеті, Чүрапчы. Сақа сәрі информационы бері күнішкі тағырыттайте күрдік әтәңі болын күрсіқа дере.